Mon général Mamadi Doumbouya, c'est paradis de la vérité, et rien que la vérité, le seul et unique. Noddanee lan général Sekouba Konaté, le tigre. Ɓe gande moƴƴinde taw béret rouge an on. La famille, écoutez ça d'abord. Dalein Diallo, je crois que c'est un homme très sage. Mais sage et honnête. Honnête. Ouais. Mais il manque du courage. Ok. Il n'est pas courageux, vous ? Ah, parce que dans la vie, qui ose gagne. Quand tu oses, tu gagnes, même si tu es sur le terrain de combat. Bien. Tant que tu n'arrives pas à oser, pour gagner, c'est pas facile. Mi sikki on fof mo ɗo on heɗitike. Ok, awa ƴette place, jooɗo ɗo. C'est paradis de la vérité. La famille, partagez vidéo au maximum. Mon général Mamadi Doumbouya, c'est paradis de la vérité. Sekouba Konaté, leɗɗe ɗe o teenunoo ɗen nu 2010, ɗe o faalanoo ɗen nu huɓɓingol, ɗe waawaali huɓɓude, ko ɗen o faalaa huɓɓinde 2025 ɗo. Yo Allah reenu en. Si tawiino général Sekouba Konaté ko ɓuttu ɓe faalanoo, kamɓe tigi e hoore maɓɓe, ɓe reconnaissuno ko Cellou Dalein Diallo gagné 2010. Mais il faut oser, na vote yiɗi ɗum. Ko kanko yewti nde yewtere ɗo. Mbuuɗi ɓurani mo ɓuttu e ndi leydi. Mbuuɗi ɓurani mo fii ndi leydi yo avance. Mbuuɗi ɓurani mo fii ɓiɓɓe Gineeɓe ɓen yo waaw wonugol neene gooto, baaba gooto. O ƴetti mbuuɗi ɗin, o seli leydi ndin. Général Sekouba Konaté ko ɗum o waɗi. Parce que kanko tii mo anndi réellement, ko Cellou Dalein Diallo, ko kanko gañi. Mais mbay o osaaki, o faanooka yiite yo huɓɓu Lagine. O wi'i peut-être l'heure on hewtaali taw. E neele, l'heure on woni hewtaali taw. Ñande hewti o, billahi waɗay. Donc, mon général Mamadi Doumbouya, ko honɗum mi mari ko mi yeeto ma? Ko yo on anndu, Cellou Dalein Ba, ɓe Fulɓe ba, e kala wonɗo ma e hannde conseil de ba, ɓe gooto e maɓɓe wona e contre ma. Gooto e maɓɓe wona e contre ma. Ko ɓe faala, ko e ndi leydi ko yo avance. Ko fop ko faala, ko yo ndi leydi yo waawu dépassude Côte d'Ivoire en, Sénégal en, parce que ɗen ɓuri ɓe piiji ɗin fof. Mon général Mamadi Doumbouya. Ko Gineeɓe ɓen fof ko faala hannde, ko yo tooñe yo accu e ndin leydi. Ko Gineeɓe ɓen fof ko faala hannde, ko paykoy koy ko yo acce wareede e ndin leydi men Lagine. Gineeɓe ɓen fof ko ɗum faala hannde. Mon général Mamadi Doumbouya, so yii hannde on waawi yawde, waɗon coup d'état, etton Alpha Condé. Wallahi ko Allah e Cellou Dalein kadi de. Parce que ko Cellou Dalein tun immi, opposant jo, dari darti, wi'i ko ma Alpha Condé acca wargol paykoy. Ko ma tooñe acca e nder Lagine. Ko e nder ɗum ɗon onon kadi yi'uɗo réellement tooñe ɗen ɗuuɗi, fayɓe ɓen waraama. Gooto yiɗindira hannde kadi. Immi ɗon, darti ɗon, yawɗon ittuɗon Alpha Condé. Ko Allah e Cellou Dalein Diallo. On Cellou Dalein Diallo waawataa on añude jamais. On Cellou Dalein Diallo ko yo anndu mo yiɗi on. On Cellou Dalein Diallo o wonaali kadi contre mo haa hannde. Mon général Mamadi Doumbouya, min paradis de la vérité. Ko ɗum mi faala, ko ɗum mi ɓuri faaleede. Ko e ndi leydi ko yo avance. Ko e ndi leydi ko yo ɓuttu. Ko ɗum waɗi, min si goonga kan foti wa fello, mi haalay ka. Avec respect e teddungal. Hino lan ko mi woni ɗon. Mi mara groupe. Ko mi seul et unique. Paradis de la vérité et rien que la vérité. Sekouba Konaté, mi anndaa si tawii ko mbuuɗi woni lanni ko nder compte makko ton, compte makko on vide. Mo faalaa kadi yo naɓan mo mbuuɗi simandu ɗin seeɗa. E si ko honɗum? Maa ɗum, nde yewtere makko ɗo maraa nafa. Même le gars là qui dit maintenant qu'il a gagné en 2010, 2010. Moi, j'étais le président des audits. Et je sais, ce dernier devait aller en prison. Parce qu'il a reconnu, il a signé tout. Mais ce jour-là, c'est moi qui ai dit non, il ne faut pas l'envoyer en prison. Laisse-le. Mais ce dernier aussi n'a qu'à continuer à parler. Parce qu'il y a autre chose que je dirais contre lui. Voilà. Mais je parle de qui ? Hein ? Lui devait aller parce qu'il a reconnu tous les faits. Ko yewtere huɓɓinoowo ni Lagine, on général Mamadi Doumbouya. Onon tigiri, ndaarane hoore mon ɗo. Sa yi Alpha Condé ari, haa o wi'i o waɗay troisième mandat. Ko mbay kanko Sekouba Konaté o ƴetti laamu ngu, o préféri mbuɗɗi. O ƴetti laamu ngu, o jonni Alpha Condé. Ma ɗum hewtataano ton. Mon général Mamadi Doumbouya, wattane yila dey, c'est paradis de la vérité. Yo Allah ɓuttinan en leydi men ndi. Yo Allah ɓanto fii leydi men ndi. E wassalam.